דער מזכיר פון רעבן הרב ר' לייבל גראנער עליו השלום האט דערציילט אז ס'איז געווען ארום די יאר תשל"ד אן ערך, איז געווען דער באוואוסטער חסיד משפיע ר' ניסן נעמענאוו, וואס ער איז געווען פון די גדולי החסידים און א משפיע אין תומכי תמימים אין ברינואה אין צרפת, איז ער געווען ביים רעבן יעמאלט, און זייענדיג ביים רעבן האט ער פארברענגט מיט די תמימים מיט די בחורים, און ס'ווייזט אויס אז דער רבי האט אים געהייסן, דער מזכיר ר' לייבל, ער זאל זיך משתתף זיין אין דעם פארברענגען. זייענדיג ביי דעם פארברענגען שפעטער האט דער רבי געפרעגט ר' לייבל'ען וואס האט זיך גערעדט, וואס האט ר' ניסן פארברענגט, און ער האט גע'חזר'ט צוויי נקודות. איין נקודה האט ער גע'חזר'ט, אז ר' ניסן האט גערעדט וועגן ווי אזוי א חסיד דארף זיך גרייטן צו פארן צום רעבן. ר' ניסן האט דערציילט, עס איז מבואר אין כמה פון די שיחות פון דעם רעבן ריי"צ, אז אמאליגע צייטן אז חסידים האבן געפארן צום רעבן, איז דאס געווען מיט גרויסע הכנות, און די הכנות זענען געווען גאר באריכות, מ'האט זיך געגרייט יארן לאנג, חדשים לאנג, ווי ס'איז באוואוסט דער פתגם, חסידים האבן געזאגט, פון שם חסידים הראשונים נאך געהערט פון אלטן רעבן, דעם פתגם פון שישה חדשים בשמן המור, שישה חדשים בבשמים, אז כדי צו קענען אריינגיין אויף יחידות, דארף זיין א הכנה פון שישה חדשים בשמן המור, די עבודה פון תשובה מרירות, מור מלשון מרירות, שישה חדשים בבשמים, וואס דאס איז די עבודה פון לימוד החסידות, פנימיות התורה, דער ענין פון בשמים, און ערשט דערנאך בזה הנערה באה אל המלך, מיט דעם קען מען זיין גרייט צו זיך אריינגיין אויף יחידות, אויף מקבל זיין א דרך אין עבודה. און וואס איז ידוע אז ס'איז געווען חסידים וואס האבן זיך געגרייט אפילו דריי יאר, וכיוצא בזה. האט ר' ניסן געזאגט אז וויבאלד אז היינט דארף מען אויכעט מאכן הכנות, חסיד דארף אריינגיין צום רעבן, א חסיד פארט צום רעבן דארף זיין הכנות, כמובן אז אן הכנות איז נישט שייך קומען צום רעבן, אבער די אריכות הזמן היינט איז נישט אזוי נוגע, אמאל האט געדארפט זיין א גאר אריכות הזמן, היינט קען מען דאס מאכן מער בקיצור. און ער האט געזאגט אז גשמיות איז דאך א משל אויף רוחניות, אמאליגע צייטן בגשמיות פארן צום רעבן האט דאך גענומען אויכעט וואכן לאנג, מ'פלעגט גיין צו פוס אדער פארן מיט א פערד און וואגן, און דער גאנצער גיין צום רעבן האט גענומען א ריבוי זמן. היינט איז דא דער מ'פארט מיט א אווירון מיט א מטוס, מ'גייט ארויף אויפן פלעין, און אין עטליכע שעות, ווענדט זיך וואו דו וואוינסט, אין א משך זמן קצר קומסטו אן. וואס איז אבער דער וועג ווי אזוי מען קומט אן? ווי פארט מען מיט א פלעין? מען גייט ארום, מען הייבט זיך אויף מעל הקרקע, דער פלעין, דער מטוס שטעלט זיך אוועק, ער הייבט זיך אויף העכער, און אין א קורצע וויילע קומט ער אן אין דעם מחוז חפצו. האט ער געטייטשט אז על דרך זה איז אויכעט אין עבודה. אז אמאל האט זיך געמאנט א ריבוי עבודה ריבוי יגיעה ווייל מ'איז געגאנגען אויף דער ערד און ס'האט גענומען אסאך צייט. היינט איז געגעבן געווארן א נייער דרך, מ'דארף זיך מער נישט ווי אויפהייבן, זיך שטעלן העכער, און אז מ'שטעלט זיך העכער קומט מען אן אסאך גיכער, און דאס איז די הכנה וואס היינט איז דאס אין כמות פון זמן נעמט עס ווייניגער, אבער אין איכות שטעלט עס זיך איבער אין א נייעם מעמד ומצב. דאס איז געווען איין נקודה פון דעם פארברענגען. שפעטער האט ער גערעדט א צווייטע נקודה בנוגע דעם ענין וואס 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 מ'שטייט און מ'קוקט אויפן רעבן, אז אמאל איז געווען דער סדר ביי חסידים איז אז די בחורים האבן זיך באהאלטן, ווי ס'איז די לשון הידוע ראוני נערים ונחבאו, אז די יונגע, בפרט די בחורים פלעגן זיך באהאלטן אז דער זיך נישט שטיין פנים אל פנים אז דער רבי זאל נישט קוקן, זען מיין פנים וכיוצא בזה, ס'איז געווען אין דעם א גאנצער ענין אז חסידים האבן זיך באהאלטן, און היינט די בחורים שטייען און מ'קוקט און דאס איז נישט קיין דרך, מ'דארף וויסן זיין אז ווען מ'שטייט אין פראנט פון רעבן דארף מען זיך שעמען באווייזן דעם פנים. דאס איז געווען צוויי נקודות וואס ער האט פארברענגט אויף דעם, און ר' לייבל האט דערציילט אז בשעת ער האט גע'חזר'ט דעם רעבן האט דער רבי האט זיך שטארק צוגעהערט צו די צוויי עניינים, און ער האט אויסגעפירט עפעס מיט אזא תנועה אה איר האט דאך גערעכט, דאס הייסט אז די צוויי נקודות דאס איז עניינים אמיתיים און עס איז אויסגעהאלטענע עניינים. היינטיגע סדרה הייבט זיך דאך אן אם בחוקותי תלכו. וואס דאס איז די התחלת הפרשה, און דערנאך איז דא א ריבוי ברכות וואס די פרשה פירט אויס, א ריבוי עניינים און ריבוי ברכות, ברכות נעלות ביותר. וואס די דאס איז די ונתתי גשמיכם בעתם ונתנה הארץ יבולה און ושכבתם ואין מחריד. השבתתי חיה רעה מן הארץ, נתתי שלום בארץ, עניינים גאר געהויבענע ברכות, ביז גאר בגשמיות דא למטה אין דער וועלט, און כמובן אז מיר בעטן ביי דעם אייבערשטן בשעת מען שטייט אין אזא מין פרשה, אז די עניינים זאל טאקע מקויים ווערן בפועל ממש, און מען זאל זוכה זיין טאקע זען בעיני בשר דער ונתתי שלום בארץ, דער ושכבתם ואין מחריד, און דער והשבתתי חיה רעה מן הארץ מיט די אלע פירושים, ביז ווי דאס איז גאר כפשוטו. און דערנאך גייט די תורה אן ווייטער און זאגט נאך ברכות והתהלכתי בתוככם ואוליך אתכם קוממיות. און וואס מען זעט אז ס'חזר'ט זיך כמה וכמה פעמים דער ענין פון הליכה, סיי אין אנהייב וואס די תורה מאנט ביי אידן, דער אם בחוקותי תלכו, שטייט נישט סתם יא מען זאל דינען דעם אייבערשטן אדער היטן טון די מצוות, יא דאס איז א לשון מיוחד, שטייט אם בחוקותי תלכו, א ענין פון הליכה, און אויכעט דער שכר איז א ענין של הליכה, והתהלכתי בתוככם, ואוליך אתכם קוממיות, אלץ רעדט זיך דא עפעס גאר אן ענין פון הליכה, וואס דאס דארף מען פארשטיין, וואס איז דא דער ענין מיוחד וואס די תורה קאכט זיך אין היינטיגע פרשה, נישט סתם דער ענין פון קיום המצוות, נאר ס'רעדט זיך אלס א ענין פון הליכה דווקא. און אויך דער שכר, והלכתי והתהלכתי בתוככם ואוליך אתכם קוממיות. און ס'שטייט אין רמבן, שרייבט ער טאקע, אז בנוגע די ברכות פון היינטיגע פרשה, אז מ'זעט אז א גרויסער טייל פון די ברכות זענען נאך נישט מקויים געווארן, עד היום הזה, ווי דער רמבן שרייבט דאס בימיו, און כמובן אז ס'איז נישט געווארן בעסער זינט יעמאלט אין זמן הרמבן, אז אז א גרויסער חלק פון די פסוקים און די ברכות האט מען נאך נישט געזען אז ס'איז מקויים געווארן בגשמיות בעיני בשר, הגם אז א חלק פון די עניינים די גמרא זאגט אז ס'איז געווען זמנים, ר' שמעון בשטח, ס'איז געווען דורות וואס ס'איז געווען עפעס גאר ספעציעלע עניינים, הרחבה בגשמיות, אבער פונדעסטוועגן איז דא א גרויסער חלק פון די ברכות וואס איז נאך אינגאנצן נישט מקויים געווארן. ביז די ברכה וואס מען זאגט דא דער והתהלכתי בתוככם ואוליך אתכם קוממיות וואס דערפאר זאגט ער אז דאס איז די ברכות זענען בעיקר וועל גאר מקויים ווערן בתכלית השלימות אין ביאת משיח צדקינו במהרה בימינו ממש. איז דא דארף מען פארשטיין וואס איז דא די הדגשה אויף דעם ענין פון הליכה. וואס ער זאגט ביי בחוקותי אין עבודת השם זאגט ער נישט סתם בחוקותי תשמרו, בחוקותי תעשו, בחוקותי תקיימו, נאר ער זאגט עפעס א לשון בחוקותי תלכו, וואס איז דאס דער ענין ההליכה? און אויך דער שכר הדבר, וואס איז דאס דער ענין וואס די תורה זאגט אז וואס וועט זיין אז דער אייבישטער והתהלכתי בתוככם, דער ענין פון הליכה דווקא, ואוליך אתכם קוממיות, פועל זיין ביי אידן דעם ענין פון הליכה. איז אויף דעם איז מבואר אין חסידות אז דער ענין ההליכה דאס איז א ענין עיקרי אין עבודת האדם, און ממילא אויכעט אין דעם שכר על זה וואס דאס קומט מלמעלה. אננעמדיג פון דעם ענין וואס תורה זאגט אם בחוקותי תלכו, וואס מען זעט אין פשוטו של מקרא, אז רשי, בשעת רשי טייטשט דעם אם בחוקותי תלכו, זאגט רשי אז דער ענין פון בחוקותי תלכו מיינט שתהיו עמלים בתורה, וואס אלע מפרשים שטעלן זיך אויף דעם. יא, וואס איז דאס דער, פון וואנעט האט דאס רשי גענומען? און רשי אליין באווארנט, אם בחוקותי תלכו, פון וואנעט נעם איך אז דא איז נישט דער פשט גאר כפשוטו? רשי איז דאך פשוטו של מקרא, טאקע שטייט אזוי אין מדרש, אבער אין פשוטו של מקרא, חוקותי דאס איז חוקים, דאס חוקים דאס איז מצוות, און אין מצוות גופא דאס איז מצוות מסוימים וואס ווערן אנגערופן חוקים. די מצוות וואס זענען גזירה גזרתי, חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות להרהר. ווי קומט דאס אז דא זאגט מען אז ס'עפעס אן אנדער ענין אינגאנצן לימוד התורה און עמלים בתורה? אויף דעם זאגט רש"י אז וויבאלד אז אין המשך הפסוק שטייט אם בחוקותי תלכו ואת מצוותי תשמרו הרי קיום המצוות אמור, שטייט דאך שוין ווייטער קיום המצוות, מוז מען דאך זאגן אז אם בחוקותי תלכו מיינט עפעס אנדערש. און דערפאר לערנט רש"י אז דאס איז דער ענין שתהיו עמלים בתורה. זייער שיין. זייער ריכטיג. די שאלה איז אבער, וואו שטייט אין די ווערטער בחוקותי תלכו דער ענין פון תהיו עמלים בתורה? דאס וואס רש"י איז מכריח על פי פשוטו של מקרא אז מען מוז בייטן דא דעם פירוש הפשוט, פיין. ריכטיג. דאס איז דער ענין פון רש"י. וויבאלד אז שטייט ווייטער אין פסוק את מצוותי תשמרו איז דאך עס א כפל הלשון, איז דאס איז מכריח צו זאגן אז דער פסוק דא זאגט עפעס אנדערש. אבער וואו שטייט אין די ווערטער? מ'קען דאך נישט זאגן אז ס'איז מער נישט ווייל מ'האט נישט קיין ברירה, מוז מען עפעס אריינלייגן זאכן וואס שטייט נישט. מ'מוז דאך זאגן אז אין די ווערטער אם בחוקותי תלכו געפינט זיך אט אט דער ענין, דער שתהיו עמלים בתורה. איז אויף דעם איז מבואר אין חסידות, מיוסד אויף תורה פון דעם אלטן רעבן אויפן פסוק בחוקותי תלכו, אז אין די ווערטער בחוקותי תלכו שטייט טאקע דער ענין פון עמלים בתורה, סיי אין דעם ווארט בחוקותי און סיי אין דעם ווארט תלכו. וואס אין דעם ווארט בחוקותי איז מבואר, דער אלטער רבי איז מבאר, אז דאס וואס דער ענין פון חוקים איז דער טייטש חוקים איז דער טייטש פון פון גזירות, אבער חוקים איז דאך אויכעט מלשון חקיקה, און דאס וואס אין לשון הקודש איז דא צוויי ווערטער וואס האט אין זיך דעם זעלבן איין ווארט וואס האט צוויי טייטשן, איז ווייל ס'איז פאראן טאקע א שייכות פנימית, לשון הקודש איז דאך נישט קיין לשון הסכמי, דאס איז א לשון הקודש, ס'איז א לשון אמיתי. און דאס איז דער לשון וואס יעדער ווארט איז מחיה ומקיים ומהווה דעם ענין. און וויבאלד אז דער ווארט בחוקותי האט אין זיך צוויי טייטשן מוז מען זאגן אז ס'איז פאראן א שייכות אין דעם טייטש. וואס דער ענין החקיקה, וואס איז דער ענין פון חקיקה, וואס דאס איז אז מ'נעמט א שטיין און מ'איז חוקק, מ'קריצט אריין אין דעם שטיין, וואס דאס מאכט אז די אותיות זאל זיין אותיות חקוקים, דאס הייסט אז דער אותיות זאל ווערן א חלק פון דעם אבן. וואס דער ענין הכתיבה. איז א זאך וואס איז א דבר נפרד. אותיות וואס זענען כתוב, געשריבענע אותיות, איז דאס איז דאס א דבר נוסף, קענסט דאס אויסמעקן, ס'איז נישט קיין ענין עיקרי עצמי, ס'ווערט נישט איין זאך. מה שאין כן אותיות החקיקה ווערט איין זאך מיט דעם שטיין, דאס איז חקוק אין דעם, אבנים שחק ומים, דאס איז נתאחד, עס ווערט איין און איינציגע זאך פון דעם אבן מיט די אותיות, מ'קען גארנישט פאנאנדערטיילן צווישן זיי. און זעט מען במוחש אז כדי צו חוקק זיין א זאך מאנט זיך א יגיעה גדולה ביותר. יא, מען שרייבט איז אויכעט, מען שרייבן איז א גאנצע עבודה, אבער די יגיעה גדולה ביותר שלא בערך איז אין חקיקה, אז מען דארף אריינקריצן אין א אבן אותיות דארף מען טון א הארעווע מיט א הארעוואניע גדולה ביותר, און ממילא דאס איז דער רמז אינעם ענין פון בחוקותי אז דאס איז א ענין פון עמלים בתורה. נישט סתם לערנען תורה, נאר דאס איז א ענין פון עמלים, וואס דאס איז חקיקה, אז בשעת ס'איז דא דער עמל אין תורה, א מענטש נישט נאר ער לערנט תורה, נאר ער הארעוועט, ער הארעוועט זיך אריין צו לערנען און פארשטיין און ווערן נתאחד, נתעצם מיט די תורה, וואס דער אלטער רבי איז מסביר אין תניא אין פרק ה', אז בשעת א איד לערנט תורה, און לערנט תורה ביגיעה עצומה אויף צו פארשטיין דעם עומק התורה, ביז אז דער משכיל און דער מושכל און דער שכל ווערט נתאחד און נתעצם ווערט איין און איינציגע זאך, ווערט דאס א יחוד נפלא שאין יחוד כמוהו כערכו נמצא כלל בגשמיות להיות לאחדים ומיוחדים מכל צד ופינה. א איד ווערט איין און איינציגע זאך, ס'איז נישטא קיין שום מצוה וואס האט אט דעם התאחדות וואס איז דא בשעת א איד לערנט תורה און זיין שכל ווערט נתאחד מיט שכל התורה, און דאס איז דער ענין פון חקיקה. סיי מצד דעם אז חקיקה איז איין זאך, על דרך זה אין תורה ווערט די התאחדות, און סיי מצד היגיעה שבזה, וואס דאס איז דער עמלים. און על דרך זה אין דעם ווארט פון תלכו. דער אמת'ער הליכה איז בשעת ס'איז פאראן דער ענין פון עמלים בתורה. אבער דא קומט אריין א נקודה עיקרית אין דעם ענין ההליכה ווי ס'איז מבואר אין חסידות. מבואר אין די מאמרים. אז אין עבודת השם איז דא צוויי דרגות כלליות אין עבודת השם. ס'איז דא א עבודה וואס ווערט אנגערופן עמידה, און ס'איז דא א עבודה וואס ווערט אנגערופן הליכה. וואס דער ענין פון עמידה איז נישט דער פשט חס ושלום כפשוטו אז א מענטש שטייט אויף אן ארט און ער רוקט זיך נישט. עמידה דאס איז אויכעט א ענין וואס א מענטש איז עולה ממדריגה למדריגה ומחיל אל חיל. ווייל דאס איז א דרך אין עבודת השם. ס'איז דא א דרך אין עבודת השם וואס ווערט אנגערופן עמידה. נאר וואס, ער גייט בסדר מסודר, ער גייט עקב בצד אגודל, ער גייט בהדרגה, און דאס איז עבודה מוגבלת, עבודה מסודרת. ס'איז מבואר אין חסידות אויפן פסוק ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, דאס איז א פסוק וואס ברענגט זיך אראפ אין זכריה, ס'איז א הפטרה פון בהעלותך, ערב חנוכה, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, אז די מלאכים ווערן אנגערופן עומדים. די נשמות ווערן אנגערופן מהלכים. נאך א זאך שטייט אין חסידות אז אויך די נשמות גופא, די נשמה זייענדיג אין גן עדן איז דאס בבחינת מהלכים, ווען די נשמה, עומדים, אנטשולדיגט, נשמה קומט אראפ דא למטה אויף דער וועלט ווערט זי א מהלך. וואס איז די חילוק צווישן א עומד און א מהלך? כמובן די מלאכים זענען אויכעט זיי זאגן שירה, און זיי ווערן נתעלה און זענען עולה ממדריגה למדריגה, פון דעסטוועגן ווערן זיי אנגערופן אין פסוק עומדים. על דרך זה נשמות אין גן עדן. נשמות אין גן עדן זענען אויכעט יושבים ונהנים מזיו השכינה, און פון דעסטוועגן, ווי ס'איז מבואר דא אין דעם פסוק, רופן זיי זיך אן עומדים. אדער יושבים, אבער נישט קיין מהלכים. איז ווי דער חסידות איז מבאר די טייטש אז דער הילוך, דער אמת'ער ענין פון הילוך איז, אז בשעת דער הילוך איז אין אן אופן אז ער ווערט אינגאנצן אפגעריסן מן הקצה אל הקצה פון דעם מעמד ומצב הקודם. בשעת א מענטש גייט דער נארמאלער סדר ההילוך, אז ער גייט נאך א טרעט, נאך א טראט, און נאך א טראט, דער סוג הילוך ווערט אנגערופן גאר עמידה. ווייל בשעת א מענטש גייט א טראט נאך א טראט, איז שטענדיג איז דא אז די פוס בלייבט שטענדיג צוגעבונדן, ס'איז אלעמאל א המשך צו די פריערדיגע פסיעה. א מענטש גייט א טראט, איז לייגט ער א פוס, הייבט אויף די פוס, לייגט ער א צווייטע פוס, איז די ערשטע פוס איז געבליבן פארבונדן מיט די פריערדיגע פסיעה. איז באמת קיינמאל ווערט ער נישט אפגעריסן פון זיין פריערדיגן מעמד ומצב. וואס דערפאר, הגם עס איז פאראן עפעס א הליכה דא, ער ווערט טאקע ער גייט, אבער דער גיין אין כללות הענין רופט זיך אן בעצם עמידה, ווייל ער בלייבט אינעם זעלבן מעמד ומצב. על דרך זה איז בנוגע דער ענין המלאכים. מלאכים ווייסן, זיכער האבן זיי עליות ממדריגה למדריגה אין זייער עבודה, זיי זאגן שירה, אבער א מלאך איז שטענדיג בכללות אין דעם זעלבן כלל וואו ער געפינט זיך. ביי א מלאך איז נישט שייך ער זאל זיך אפרייסן און געבן א שפרונג מן הקצה אל הקצה. ביי א מלאך איז די מלאכים וואס עבודתם איז באהבה, בלייבן זיי אין אהבה לעולם ועד. מיכאל באהבה. מלאך מיכאל מיט זיין גאנצע משרתים, זייער עבודה איז מער נישט ווי אין אהבה. גבריאל איז ביראה. די וואס זענען באהבה זענען שטענדיג אין קו האהבה, זיי קענען גארנישט בייטן, ביי זיי נישט שייך עפעס אנדערש, די וואס זענען ביראה זענען ביי זיי שטענדיג ביראה, און דאס איז דער ענין וואס איז זייער עבודה איז בסדר והדרגה ווערט עס אנגערופן עמידה. ועל דרך זה די נשמה למעלה, נשמה געפינט זיך למעלה, למעלה, גן עדן איז א עולם ברור, מען קען נישט געבן א שפרונג מן הקצה אל הקצה, דער וואס געפינט זיך אין דעם מדור, בלייבט ער אין דעם מדור, דארטן גופא איז ער עולה מן חיל אל חיל, ילכו מן חיל אל חיל, אבער דאס איז אלץ אין דעם זעלבן מעמד ומצב, ס'איז דא א סדר והדרגה, ס'איז נישטא קיין שפרינגען. וואו קען זיין דער שפרונג מן הקצה אל הקצה? נאר אין עולם הזה הגשמי. אט דער הליכה, דאס איז דער אמת'ער ענין פון הליכה, די הליכה בדרך דילוג, די הליכה וואס ער קען געבן א שפרונג זיך איבערבייטן, איבערמאכן מן הקצה אל הקצה, אט אט דער סוג הליכה, דאס געפינט מען מער נישט ווי אין דעם ענין פון די נשמה קומענדיג דא למטה אין עולם הזה הגשמי. אט דא זעט מען אז א איד קען, און דאס איז בכללות ס'רעדט זיך דער ענין פון עבודת התשובה, אז א איד קען זיין אין איין סעקונדע פריערט קען ער זיין אין עומק תחת, און איין סעקונדע שפעטער איז יש קונה עולמו בשעה אחת, ווי די גמרא דערציילט דעם סיפור הידוע וואס איז געווען מיט ר' אלעזר בן דורדיא, וואס איז געווען א איד וואס איז געווען אין די צייטן פון רבינו הקדוש אין די צייטן פון די משנה, וואס ער איז געווען א איד וואס איז דורכגעגאנגען כל דבר האסור שמונים שנה, איז ער דורכגעפאלן אין די נידעריגסטע עניינים, און בשעת ס'איז געקומען צו גיין דער מאמענט וואס ביי אים איז נתעורר געווארן די נשמה בתשובה, וואס בכה, ווי די גמרא זאגט דארטן אז ער האט אז ער האט הרכין ראשו בין ברכיו און ער איז געהער בבכיה, און רבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא רבי האט געזאגט יש קונה עולמו בשעה אחת. אז א איד האט דעם כח נאר אין עולם הזה הגשמי ארויסגיין מן הקצה אל הקצה. בייטן זיך פון איין קצה צו א צווייטן קצה, וואס בעיקר דאס איז עבודת התשובה, אבער בעצם נישט נאר אין תשובה. בעצם ווי דער אלטער רבי איז מבאר איז אין יעדער מצוה איז פאראן אין דעם דער ענין פון אט אט דער סוג הליכה וואס ס'גייט ארויס אן קיין שום הגבלות. ווארום בעצם יעדער מצוה איז דאך א צוותא וחיבור. מצוה מלשון צוותא וחיבור. וואס איז דער טייטש צוותא וחיבור? אז א איד טוט א מצוה, ער לייגט א פאר תפילין, ער לייגט אן די ציצית, ער גיט צדקה, ער טוט א מצוה. לכאורה א מצוה פשוטה, מצוה מוגבלת, אנגעטון אין א דבר מוגבל, אין א זמן מוגבל, אין א מקום מוגבל, איז די מצוה איז ער מקשר ומחבר מיט עצמות ומהות אין סוף ברוך הוא אן קיין שום הגבלות. קומט דאך אויס אז דורך א קיום המצוה אין עולם הזה הגשמי, זייענדיג א נשמה בגוף, ווערט א שפרונג מן הקצה אל הקצה, ווערט ער אין איין מינוט נתאחד מיטן אין סוף. וואס דאס געפינט מען אין ענין המצוות. אבער אין מצוות איז דאך פארט פאראן די מדידה והגבלה כאמור אז די מצוות איז מלובש אין דברים גשמיים און עניינים גשמיים. אין תורה האט דארטן דער הילוך נאך אסאך א גרעסערער. וויבאלד אז תורה איז ארוכה מני ארץ ורחבה מני ים, תורה איז דאך העכער פון די מדידות והגבלות פון זמן ומקום, ווי מען געפינט אויכעט אין הלכה, כל העוסק בתורת עולה כאילו הקריב עולה. א מענטש קען לערנען הלכות פון קרבן עולה, קרבנות, סיי ביינאכט, סיי אין חוץ לארץ, און אפילו ער איז נישט קיין כהן, ער איז א ישראל, די אלע הגבלות וואס זענען פאראן אין מצוות, איז אין תורה נישט פאראן אט די הגבלות. און דערפאר אז אין תורה דארטן איז מאיר, דארטן לייכט דער אין סוף, דער בלי גבול פון דעם נותן התורה, אסאך מער אפילו ווי מצוות אין דעם פרט. אין תורה גופא איז דאס נאך דא אין פנימיות התורה. פנימיות התורה דארטן איז בגלוי רעדט זיך עניינים פון אלוקות, דארטן רעדט זיך בגלוי עניינים פון פון אין סוף און פון בלי גבול, פון אחדות הוויה, און דערפאר דארטן איז דער בלי גבול פון תורה איז נאך אסאך מער אסאך טיפער. און דא קומט צו גיין דער ווארט דא מ'זאגט אין תורה דער ווארט פון עמלים בתורה. אם בחוקותי תלכו, דער ענין פון יגיעה, און יגיעה בתורה, און אט דאס איז תורה מוסיף, יא, דער ווארט פון תלכו, צו זאגן אז דער אמת'ער ענין פון הליכה, בשעת ס'איז דא דער ענין פון לימוד התורה, און לימוד התורה גופא אין אן אופן פון עמל תורה, יגיעה בתורה, וואס יגיעה בתורה דער טייטש איז דער מענטש גייט ארויס פון זיין אייגענע ישות און פון אייגענע מציאות, וואס דאס איז דער אמת'ער ענין פון יגיעה. יגיעה איז אז מען, ווי מען זאגט, מאכט א חקיקה, דער אלטער רבי איז מסביר אז דער ענין פון חקיקה איז אז מען איז חוקק אין דעם נפש הבהמית, אזוי ווי אבנים שחקו מים, מען נעמט א אבן און מען איז חוקק אין דעם אותיות, לימוד התורה בדרך יגיעה ועמל איז מען חוקק אין דעם אבן פון דעם לב האבן, אין אבן און אין מח, אין דעם נפש הבהמית, און מען מאכט אז די גאנצע מציאות פון דעם מענטשן ווערט נתאחד מיט תורה ביז כל מציאותו ווערט תורה, און כאמור דאס איז אויכעט דורך נגלה דתורה און כל שכן וקל וחומר דורך פנימיות התורה. וואס בדרך כלל פרשת בחוקותי פאלט אויס אלעמאל בהמשך צו לג בעומר, אדער ערב לג בעומר, אדער מוצאי לג בעומר די וואך פון לג בעומר, וואס אט דער ענין איז כמובן בעיקר געפינט מען ביי דעם ענין פון רבי שמעון בר יוחאי. וואס ביי אים איז געווען דער גילוי פון פנימיות התורה. געפינט מען א אינטערעסאנטער ענין, אז רבי שמעון בר יוחאי דער טאג פון לג בעומר ווערט דאך אנגערופן הילולא דרשב"י, הילולא דרבי שמעון בר יוחאי, דער מקור אויף דעם איז גאר דער זוהר, דער זוהר אין פרשת האזינו, אידרא זוטא, וואס דארטן ווערט דערציילט דער גאנצער סיפור ווי אזוי רבי שמעון בר יוחאי איז נסתלק געווארן, און דארטן ווערט אנגערופן רבי שמעון רופט אן אט דעם טאג וואס דאס איז געווען דער יום הסתלקותו, וואס שפעטער איז דאס נתגלה געווארן אז דאס איז געווען לג בעומר, איז דאס איז דער זמן ווען רבי שמעון רופט עס אן אין דעם זוהר אז דאס איז הילולא. עולו, כנושו, להילולא דרבי שמעון אין דעם לשון אין זוהר, דאס הייסט ער רופט אן אט דעם טאג אז דאס איז דער טאג פון הילולא. און ווי ס'איז מבואר אז דער טעם השמחה פארוואס זעט מען אז לג בעומר איז א שמחה גדולה ביותר אן קיין שום הגבלות, איז דאס טאקע צוליב דעם וואס לג בעומר איז דאס א טאג וואס רבי שמעון בר יוחאי גופא האט עס אנגערופן בשם הילולא, וואס הילולא מיינט א חתונה. פרעגט מען די שאלה, דער אלטער רבי פרעגט די שאלה, ווי קומט עס אז מען רופט אן לג בעומר יום הסתלקותו הילולא? טאקע רשב"י האט עס אזוי אנגערופן, אבער הא גופא קשיא. פארוואס רופט ער אן אט דעם טאג פון לג בעומר בשם חתונה, וואו איז דא די חתונה? דער טאג פון זיין הסתלקות הנשמה. איז אויף דעם איז מבואר אין חסידות בהמשך לאמור לעיל דעם ענין פון הילוך. די גמרא זאגט אין מסכת עירובין אין דף נ"ד, אז די גמרא ברענגט דארטן אז האי עלמא כבי הילולא דמיא, אז די וועלט איז אזוי ווי א מקום חתונה, כבי הילולא דמיא, רש"י זאגט, חטוף ואכול חטוף ושתי. דער לשון אין די גמרא דארטן, האי עלמא דאזלינן מיניה כבי הילולא דמיא, אט אט דער עלמא, די וועלט, וואס מיר גייען ארויס פון דעם, אזלינן מיניה, א מענטש לעבט נישט אויף אייביג, מען גייט ארויס, זאלסטו וויסן זיין, עס איז כבי הילולא, ס'איז ווי א חתונה, אזוי ווי א חתונה איז א זמן וואס דאס איז א חתונה, און בשעת א חתונה איז פאראן אלע גוטע זאכן, און מען קען אריינכאפן עסן מכל הבא ליד און טרינקען מכל הבא ליד, אבער אזלינן, מען גייט, עס ענדיגט זיך, ווי רש"י איז מסביר, יא, אז ער זאגט, דער דער אמורא רב זאגט צו רב יהודה, זאגט ער אים, שיננא, זאלסטו וויסן זיין, כאפ אריין. רש"י טייטשט עס גאר בגשמיות, אז מען זאל נישט אפלייגן זאכן אויף מארגן, ווייל דער עולם הזה, דער לעבן פון א מענטשן איז כחלום יעוף, אזלינן מיניה, און ממילא אזוי ווי א חתונה, אז וועסט אפלייגן, וועט זיך ענדיגן די חתונה, וועסטו שוין גאר בלייבן מיט גארנישט, כאפ אריין עס און טרינק, על דרך זה ענין עולם הזה. אבער אנדערע ראשונים, דער מאירי ברענגט, און נאך פון די אחרונים ברענגען, אז דער גאנצער ענין דא איז כמובן א ענין רוחני, און דאס איז וואס דער אלטער רבי איז מבאר אין די מאמרים, אז דא רעדט זיך בנוגע דער ענין העבודה פון מהלך. און דאס איז דער דיוק, דא זעט מען די רייכקייט פון די גמרא, ווי חסידות האט אריינגעברענגט א עומק אין א מאמר חזל, וואס דאס איז דער דיוק הלשון וואס די גמרא זאגט, האי עלמא דאזלינן אזלינן מהלך מיניה, און דער דיוק איז מיניה, פון דעם עולם הזה ווערט מען א מהלך. נאר דאס איז וואס ער זאגט אים, זאלסטו וויסן זיין, נשמה למעלה איז א עומד. כדי ער זאל ווערן א מהלך איז דאס דווקא מיניה, בשעת די נשמה קומט אראפ אין עולם הזה הגשמי, און זיך מתלבש אין א גוף גשמי, דווקא אין דעם וועלט האט מען זיך אט דעם יכולת, אז מען קען זיך, מען קען געבן דעם שפרונג, דעם הילוך בלי גבול, ווי מ'האט כאמור, דורך תשובה, דורך קיום המצוות, און דורך לימוד התורה, דורך לימוד פנימיות התורה, איז מיניה, פון אט דעם עולם, דווקא אין אט דעם עולם, און פון אט דעם עולם, מיניה, פון עולם הזה הגשמי, קומט מען צו צו דעם אזלינן, דעם ענין המהלך, און דאס איז כבי הילולא. וואס איז דער טייטש פון בי הילולא א חתונה? א חתונה איז דער זמן וואס דארטן, דורך דעם וואס ס'ווערט דער ענין פון איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם, איז ביי חתונה איז נמשך דער כח האין סוף דור ישרים יבורך בנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות, דאס איז דאך דער ענין החתונה. חתונה איז דאך המשכה פון כח האין סוף, והתקין לו ממנו בנין עדי עד. פארוואס איז א שמחה פון א חתונה אזא גרויסע שמחה, ווי מ'זעט באמת במציאות בעולם אז די גרעסטע שמחה איז ביי א חתונה, ווייל אט דער חיבור, אט דער ענין פון איש ואישה זכו, יא, פועל'ט אז ס'איז נמשך א כח האין סוף, יא, זכר ונקבה ברא אותם ויברך אותם אלוקים, ס'איז א ברכה פון אין סוף, און דאס איז די ברכה וואס קומט ארויף שפעטער אין בנין עדי עד, אין בנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות. וואס על דרך זה, דאס אין עבודה הרוחנית, דאס זאגט ער כבי הילולא דמי. אין עבודה הרוחנית, דורך ירידת הנשמה בגוף, דאס איז על דרך איש ואישה ווי ס'שטייט אין זוהר, אז די חיבור פון נשמה און גוף איז דאס על דרך די חיבור פון איש ואישה, די נשמה קומט אראפ אין גוף, אט דא ווערט נמשך דער ענין פון בנין עדי עד, וואס דאס איז דער ענין פון תורה ומצוות, מאי פירי מצוות ווי די גמרא זאגט אין סוף מסכת סוטה, איז דורך דעם וואס א איד דא למטה, זייענדיג א נשמה בגוף, לערנט תורה מקיים מצוות, איז דורך דעם איז אזלינן מיניה. ווערט ער א מהלך, א מהלך אין אן אופן פון בלי גבול. און דאס איז דער טייטש פון חטוף ואכול חטוף ושתי, וואס דאס גייט אויף תורה ומצוות. תורה ומצוות איז נמשל, תורה נמשל למזון, מזון לנפש וחיים בקרבה, תורה איז נמשל ליין און שמן, וואס דאס איז די אלע עניינים פון חטוף ואכול וחטוף ושתי, וואס דורך דעם ווערט מען א מהלך בלי גבול. און דאס האט רבי שמעון בר יוחאי מגלה געווען אין דעם טאג פון ל"ג בעומר, וואס דערפאר ווערט עס אנגערופן הילולא. ביי רבי שמעון בר יוחאי איז געווען די התגלות הבלי גבול אין דעם העכסטן אופן. אזוי ווי כאמור לעיל, אז אין ענין פון פנימיות התורה, אט דארטן קומט ארויס דער בלי גבול פון געטליכקייט אין אן אופן גלוי. אין קיום המצוות איז דאס אנגעטון אין דברים גשמיים, אין לימוד התורה, תורה, נגלה דתורה רעדט אויכעט וועגן דברים גשמיים, אבער וואו איז דא די התגלות פון אין סוף, דעם בלי גבול, דעם אלוקות שבתורה, אט דאס האט רבי שמעון בר יוחאי מגלה געווען אין די סודות התורה וואס האט מגלה געווען רזין ומילין עילאין ווי עס שטייט אין די אידרא, וואס דעמאלט איז געווען דער נתינת מתן תורה פון פנימיות התורה, און דורך דעם איז נמשך געווארן פנימיות התורה דא למטה אויף דער וועלט, וואס דאס איז נתגלה געווארן שפעטער אין תורת החסידות, וואס דאס איז היינט וואס מען לערנט תורת החסידות, תורתו של רבי שמעון בר יוחאי באופן של הבנה והשגה, דערגרייכט מען צו דעם תלכו בלי גבול. וואס על פי זה קומט מען צוריק צו גיין צו די פרשת השבוע, וואס דאס איז וואס די תורה זאגט, אם בחוקותי תלכו. אז דערמאנט זיך א ספעציעלער ענין, א ענין פון בחוקותי חקיקה עמלים בתורה, תלכו די הליכה אין תורה, דער ענין פון בלי גבול, וואס א איד האט פועל'ט ביי זיך אז דער לימוד התורה זאל זיין אין אופן פון עמלות, און זיך אריינווארפן אין תורה דעם גאנצן נשמה, און ביז דערהערן דעם אלוקות שבתורה, ער איז חוקק אינעם לב האבן און ער איז מרגיש אז דערהערט דעם נותן התורה אין תורה דעם בלי גבול פון אלוקות, און תלכו אן קיין שום הגבלות, און דאס פועל'ט די והתהלכתי בתוככם, אז אויכעט מלמעלה ווערט דער ענין א הילוך בלי גבול. וואס קומט עס ארויס אין תוצאה אין עבודת האדם אין עבודה בכל יום? אויף דעם איז מבאר דער אלטער רבי די מאמרים פון חסידות, און דער רבי האט זיך געקאכט אין דעם זייער שטארק אין די ל"ג בעומר'דיגע מאמרים, אז אין סדר העבודה איז דא צוויי אופני העבודה, די עבודה פון חוני המעגל און די עבודה פון רבי שמעון בר יוחאי. וואס מען געפינט אין זייער הנהגה, ווי אזוי איז ער משפיע געווען ברכות אויף דער וועלט, צוויי באזונדערע אופנים. ביי חוני המעגל, די גמרא מסכת תענית, דערציילט דאך אז בשעת די וועלט האט געדארפט אנקומען צו גשמים. איז מען געגאנגען צו חוני המעגל, האט ער געמאכט א עוגה אין דער ערד און האט זיך אוועקגעשטעלט און מתפלל געווען, און ער האט גע'פועל'ט אביסל, שפעטער אסאך, ביז ביז רוב טוב אינם יכולים לקבל, ביז ער האט גע'פועל'ט דורך זיינע תפילות אז ס'איז געגאנגען דער רעגן כדבעי. ביי רבי שמעון בר יוחאי געפינען מיר, אז בשעת די תלמידים זענען געקומען חבריא דרשב"י, עלמא צרכא למיטרא, די וועלט האט געדארפט אנקומען צו גשם, האט רבי שמעון בר יוחאי געזאגט תורה. הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, געזאגט תורה אויפן פסוק, און פלוצלינג איז געווארן א גשם. נישט קיין תפילות, נישט קיין בקשות, און נישט געגאנגען אויף דעם אופן, נישט געדארפט פירן קיינע ויכוחים, קיין שקלא וטריא, גלייך גענומען גיין רעגן וואס האט געדארפט, והולידה והצמיחה, די וועלט האט באקומען דעם רעגן וואס האט געדארפט באקומען. איז מבואר אין די מאמרים פון ל"ג בעומר אז דאס איז טאקע דער זעלבע נקודה כאמור לעיל, די עבודה וואס ווערט אנגערופן עמידה, די עבודה איז אנגערופן הילוך. אדער אנדערע אופנים, אבער די נקודה איז על דרך כאמור לעיל. דאס הייסט אז די עבודה ווי דאס איז מצד מלמטה למעלה, ס'איז דא די עבודה פון סדר והדרגה, איז בשעת עלמא צריכא למיטרא דארף מען מתפלל זיין, און תפילה איז דא אין א גאנצע מלחמה שעת צלותא שעת קרבא, תפילה איז עבודה מסודרת מלמטה למעלה, דארף ער בעטן און נאכאמאל בעטן און נאכאמאל בעטן ביז ער פועל'ט און ער פועל'ט אזויפיל אזויפיל ביז ס'ווערט נסתדר דער ענין. ר' שמעון בר יוחאי האט געעפנט א נייעם צינור, פתח ר' שמעון, די לשון אין זוהר, לשון הרגיל, פתח ווי חסידות טייטשט פתח את הצינור, רשב"י האט געעפנט א נייעם צינור אין וועלט, א נייעם צינור אין המשכת אלוקות בעולם, אז דורך לימוד התורה, בפרט דורך לימוד פנימיות התורה, ווערט נתגלה דער בלי גבול פון אלוקות, דער אין סוף דא למטה, און דאס פועל'ט א שינוי אין טבע העולם אז וועלט פירט זיך ווי עס דארף זיין, און ס'ווערט אלע עניינים אין גשמים וואס דאס איז כולל ווי דער בעל שם טוב זאגט אז גשמים גשמיכם בעיתם איז דאס כולל אלע ברכות וואס א איד דארף, אלע עניינים גשמיים וואס א איד דארף האבן אין בני חיי ומזוני רויחי, און דאס איז די טייטש אין פסוק לפי אט דעם ענין המדובר. אם בחוקותי תלכו. תורה זאגט בחוקותי תלכו עמלים בתורה. תלכו אין אופן פון בלי גבול. כאמור לעיל די לימוד התורה ביגיעה, לימוד התורה באופן של עמל, ובפרט לימוד התורה אין אן אופן אז דאס ווערט נתאחד מיט דעם, און בפרט אין פנימיות התורה באופן של הליכה בלי גבול, אט אט דער לימוד ווי רבי שמעון בר יוחאי האט אונז מגלה געווען, און געגעבן דעם כח פתח, האט פותח געווען דעם צינור אז היינט כל אחד ואחד וואס לערנט תורתו של רבי שמעון בר יוחאי ווי דאס איז נתגלה געווארן אין תורת חסידות חבד אין פנימיות התורה, קען ער צוקומען צו אט אט דעם ענין אז ביי אים זאל זיין דער ענין פון. נתתי גשמיכם בעיתם, אז דער גשם זאל גיין און גיין בעיתם, גיין די ריכטיגע גשם, די ריכטיגע צייט, די ריכטיגע אופן, און על דרך זה פון גשם כאמור אלע עניינים גשמיים אלע השפעות אין בני חיי ומזוני רויחי, ביז די עניינים וואס ס'שטייט אין המשך הפרשה, ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד והשבתי חיה רעה מן הארץ והתהלכתי בתוככם, די הליכה בלי גבול די גילוי אלוקות דא למטה. וואס דאס איז דער גילוי פון משיח'ן. און דאס איז די הוראה וואס מען נעמט פון היינטיגע סדרה, וואס דער רבי האט גערעדט אין די ל"ג בעומר'דיגע מאמרים, כמה וכמה פעמים האט זיך גע'חזר'ט אט דעם ענין. איינמאל פון זיי איז געווען בשעת ס'איז געווען די מלחמה פון די זעקס טעג, ס'איז געווען אין די תקופה ארום ל"ג בעומר צייט האט דער רבי דעמאלט גערעדט א מאמר אויף דעם פסוק, שפעטער תשכ"ט ווייטער געווען נאכאמאל, און כמה וכמה שנים ל"ג בעומר האט זיך איבערגע'חזר'ט אט דער נקודה, אז דער חידוש פון רבי שמעון בר יוחאי איז געווארן א דרך און א פתיחת הצינור בדורינו, לכל אחד ואחד וואס יעדער איינער ווערט איין נכלל אין חבריא דרבי שמעון בר יוחאי ווי דער רבי האט געזאגט אז ביי אים איז זיין אז דורך דעם וואס מען ווארפט זיך אריין אין לימוד התורה בהתמדה ושקידה נגלה און חסידות איז דאס אליין איז אזא אופן ווי רבי שמעון בר יוחאי אז בדרך ממילא איז די אלע עניינים אין עולם און טבע ווערט נסתדר אויפן בעסטן אופן לטובתם של ישראל און ס'ווערט אויס מלחמות און אויס צער און אויס עגמת נפש און ס'ווערט נתקיים דער ונתתי שלום בארץ מיט אלע פרטים ושכבתם ואין מחריד מיט אלע פרטים זאל מען טאקע זוכה זיין זען דאס בעיני בשר ביז מיט דעם והתהלכתי בתוככם ואוליך אתכם קוממיות ביד רמה אין די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו תיכף ומיד ממש אמן כן יהי רצון.